Di mana andakan Quran, hadang sumat jaku kada ingat mandak. Gagap, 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 cari, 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 di higa kompor andakan Al-Quran. Biasanya Al-Quran tuh kulitnya, sampulnya betulisan Al-Quranul Karim. Ada itu gambarnya semar. Pabrik asa kadada mengeluarkan Al-Quran gambar semar. Kenapa inya bisi Al-Quran gambar semar? Oh, sakalinya keluaran pabrik tetap andihnya tuh tulisannya Al-Quranul Karim. Kalawasan kada dibaca, gendang lawanya tuh nah bebentuk gambar semar. Itu kita tuh, nang kita pandir nih semuaan kada urang. Ini kita dengan kebiasaan hidup kita. Di saat segala kemunduran terjadi, hebatnya kada sesuai lawan doa kita minta masuk surga bi ghairi hisab. Maka jadikanlah peringatan haul itu bukan sebatas datang ke kubur. Maka jadikanlah peringatan haul itu momentumnya adalah kita merenungkan kemunduran diri kita. Kayapa caranya supaya memajukan amal ibadat dan ketakwaan kita kepada Allah. Ada gerang jar perintahnya atau tarikhnya. Urang disuruh ke Quran, ujar siapa kadada. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada masa itu, di saat akidah orang-orang mukmin tauhidnya belum begitu mantap, maka Rasulullah melarang orang berziarah ke kubur karena dasar akidah pada zaman itu mudah banar berbau klenik. Sedikit-sedikit bapapinta lawan nang gaib. Jaka ibarat zaman di wadah kita nih, tadapat puhun pina ganal, lalu di bawah situ misalnya waktu sebelum lewat itu anu lintuhut halus saja. Limbah lewat di bawah puhun jingah tu lalu lintuhut beganal, lalu meyakini lawan puhun. Lalu maantari lakatan, lalu mehidupi parapen, lalu beulah kupi pahit manis, percaya dengan nang klenik berdasarkan keyakinan terhadap si benda. Maka apabila kita hadir ke kubur, datang ke kubur, siapa aja, apalagi ke kubur urang soleh, apalagi ke kubur urang wali, tiba-tiba mehidupi parapen, menyalakan kupi pahit manis, bagus saja amun kena diminum, bagus saja amun tujuannya gasan maambil sunnah baharum-harum. Nang tasalah, nang kada bagus, iya nang lalu, "Wahai ahli kubur, Habib Idrus, tolong ulun hidup kapelipitan banar. Hutang arisan tatuyuk umanya umpat lima, ulun maambil TV, maambil kulkas, sepeda motor, segala macam. Balum lagi bini ulun ni mauk banar, umpat-umpatan maambil baju model Syahrini harganya 3 jutaan. Wahai Habib Idrus, tolong bari ulun angka 4 aja, 4 angka, wahai Habib Idrus." Ini jelas haram dan syirik. Jelas? Tapi amun pian ka kubur, lalu bapikir, "Ya Allah, mudahan ulun mati dalam keadaan husnul khotimah. Ya Allah, mudahan ulun jangan diazab dan disiksa oleh pian di dalam kubur. Ya Allah, ya Tuhanku, mudahan kuitan ulun nang dalam kubur ni pian ampuni dosa-dosanya." Itu nang disuruh. Disebutkan dalam sejarah Rasulullah tu bila datang ke pemakaman umum, pemakaman muslimin, melepas alas kaki, memacul sandal. Jadi bila ke kubur tu hendaknya jangan bersandal. Kayapa caranya, Bib? Buang sandal. Bila ke kubur kayapa? Amun koler membuang, bariakan lawan kawan di higa. Kaya ulun misalnya, lawan polsek, nah bariakan sandalnya. Amun pina kurang ikhlas jua, Pak Kapolsek, Pak Pembakal, nah pian ulun bari sandal sebelah sorang, sikung sebelah kanan, sikung sebelah kiri. Nah, maka di sini ketika berbicara pada bagian ini, kita kutip pulang tadi, terima kasih banyak ulun. Pernyataan pembakal kita, ujar sidin minta doa dan dukungan, ada rencana dan pembicaraan ulun kakawanan, minta dukungan untuk membongkar kubah. Insya Allah, ulun sebagai ahli waris daripada Habib Idrus bin Habib Gosim, cucu sidin, ulun sangat berterima kasih, sangat mendukung dan sangat setuju kepada apa yang sudah digagas oleh pembakal, dan mudah-mudahan nanti dapat dirundingkan bersama dengan masyarakat dan para tokoh-tokoh serta tetuha-tetuha masyarakat. Sedikit ulun selipkan, kurang lebih rasanya seingat ulun makam ini direhab tahun 2006, 2005 pada saat itu. Sebelum itu ulun juga punya gagasan, punya rencana, tetapi kalah cepat karena keterbatasan dana. Ulun membayangkan kalau bisa makom itu nanti bentuknya kayu saja. Waktu itu ulun membayangkan. Kenapa? Di sini mohon maaf sekaligus ulun menyampaikan, mudah-mudahan ada ahli waris yang berhadir. Panitia semalam waktu itu kita rapat beberapa minggu yang lalu di rumah almarhum Amang Pandi. Lalu Pak Helmi menakuni, "Bib, apa kira-kira, kayapa kita pelaksanaan, di kubah kah di bawah?" Ujar ulun, ulun lebih berkenan di bawah. Kenapa? Karena di atas itu ada sedikit yang hari ini, minta maaf ulun boleh menyampaikan pembakal lah, Pak Kapolsek boleh. Ada sedikit yang ulun agak merasa, sekedar masukan dan saran. Setiap masuk ke kubah itu ulun selalu teringat bahwa di sekitar makom itu, ulun sampai ke makom ini pertama kali tahun 1988 di bawah abah. Waktu itu ulun hanyar besunat rasanya lah. Cuma ini bukan soal ulun besunat nang dikisahkan. Tarus kah? Sekali lagi ulun minta berdiri barataan supaya jangan panat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi terkait kubah, hari ini kalau boleh ulun menyampaikan apa alasannya ulun waktu itu berpikir untuk membangun dari kayu. Ujar ulun kada usah harat-harat, kayu ulin aja. Nang sekubiknya tu 40 jutaan gin kada usah. Kenapa kayu? Karena di sekitar makom Habib Idrus itu juga ada makom ahli keluarga yang lain. Yang bisa jadi mungkin bisa saja ahli warisnya kada tahu lagi. Tetapi terlepas dari perkara itu, beliau-beliau tetaplah penghuni kubur yang ada dan tidak bisa dipungkiri. Islam mengajarkan agar kubur itu dirawat dan dipelihara, disamaratakan. Maka dari itu, urang wali kah, urang kada wali kah, urang soleh kah, urang terkenal kah, urang kada kah, perlakuan kita, kita samakan kepada pemakaman. Apa yang disamakan? Rasa hormat dan takzim memuliakan penghuni kubur. Kenapa penghuni kubur kita muliakan? Nah, ulun betakun lawan pian. Lalakian nah, nang ulun takuni lalakian. Ini saat ini pian berhadapan lawan ulun. Ulun masih hidup. Lalu ulun betakun lawan pian, amun seandainya pang pian ulun tawari, ujar ulun, pian sudi kah bemalam di rumah ulun? Hakun kah kada kah? Ulun barii 10 juta sorang, misalnya. Hakun kah kada kah? Ah, kadada nang hakunnya nih. Hakun kah kada kah? Hakun. Kenapa? Karena ulun masih hidup. Mana disuruh bemalam, dibari makani, dibari duit 10 juta pulang. Limbah itu dalam bemalam itu, ujar ulun guring di kamar ulun, guring sakamar, sabantal, sakalambu, satilam. Hakun kah kada kah pian? Hakun, karena ulun masih hidup. Dibarii duit 10 juta. Nah, sekarang ulun jadi mayat, jadi bangkai. Lalu keluarga ulun meminta, hakun kah pian bemalam sebantal lawan Habib tuh, sakalambu satilam, hakun kah kada kah? Kada hakun, karena sudah jadi mayat. Kita kembalikan ke titik nol logika kita berpikir. Berarti kita ini kada mengenal apa itu akhirat, itu buktinya. Coba pikirakan. Seharusnya pian, nang pian tolak justru ulun bawai guring waktu ulun hidup. Karena apa? Bisa jadi ulun sarik dendam lawan pian. Cuman caranya ulun halusi, bawai bemalam, bari makan, sakamar, sabantal. Pas sudah taguring, ulun ambilakan parang, ulun tatak gulu pian. Mungkinkah itu terjadi kada kah? Mungkinkah kada? Karena ulun hidup. Nah, ketika ulun mati, mungkinkah itu terjadi kada kah lagi? Kada. Pertanyaannya, kenapa pian justru takutan guring lawan urang nang sudah mati? Kada takutan guring lawan urang nang hidup. Bujur kah kada kah? Apa nang terjadi di situ? Maka di situ Allah hendak menunjukkan, wahai urang nang katuju memain-mainakan dengan kata-kata tentang akhirat. Apa contohnya? Bib, jar, berbuat dosa tu jangan tanggung. Bilanya tanggung, iya nang mau dilabuh malaikat dasar taka neraka. Cuba jangan maalang-alang. Bilanya dosa tu betuyuk, malaikat handak menawak ka neraka, kalalajuan iya nang limpat ka surga. Nah, ni digaya-gayakan akhirat nih. Padahal ini kada bulih. Apa buktinya? Ikam anggap, jar Tuhan, aku ni bisa nang kaya ikam kah, tahilap-hilap, tasalah-salah? Bisa nang bakalabihan? Kada. Tuh, ujar Allah Ta'ala, jika kamu ingin mengetahui bagaimana itu dahsyatnya akhirat tentang siksa kubur, jika ikam hendak tahu jawabannya bagaimana itu akhirat di padang mahsyar kita dikumpulkan untuk dihisab, ujar Tuhan, lihati mayat ikam sebelum dibuat ke tanah. Matinya kada behinak, kada begarak, tapi nang hidup takutan barataan lawan nang kada bahinak. Maka Allah menjelaskan, ujar Tuhan, inilah calon penghuni akhirat. Diamnya aja ikam sudah takutan, apalagi ikam masuk ke negeri akhirat. Taruskah? Bawa dudukan dulu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nggih, alhamdulillah. Silakan sambil minum ya. Nang terakhir, penutupnya, bapadah kada lawas tadi sidinnya. Penutupnya kita bulikakan ujar pembicaraan protokol tadi. Apa ujar sidin? Ujar sidin, kakanakan bilanya Habib ceramah jangan bepander. Nah, ini nang dari ulun. Ujar ulun bukan hanya di Batu Besar ini, tapi di setiap acara. Ketika maulid dibaca, Al-Quran dibaca, baranaian. Jangan ada nang bepander. Nang kita hormati baginda Rasulullah dan kalamnya Allah Ta'ala. Tapi bila pada saat ulun berceramah, kakanakan nang baranaian tu suruh begayaan. Begaya kah sidin? Serius? Kada ulun. Ulun suruhakan. Karena kegembiraan hati anak-anak nang bermain, begayaan inya bebukahan selama kada membahayakan, jangan ditagur. Karena itu justru menjadi petunjuk bahwasanya Allah mencurahkan rahmat di tengah-tengah kita. Iya, hati kakanakan tu gembira. Jadi bilanya saat urang beceramah, kakanakan tu jangan ditangati, suruh inya besumbalit, bagulung-gulung sini nah. Kalau perlu kakanakan ambil kesempatan terbaik melalui kesempatan urang beceramah ini, maka dekati orang tua kalian, gawil, "Ma, minta duit nukar pentol, Ma, minta duit nukar mainan." Lakasi pintar eh. Nah, Habib mauluakan jar. Ai, itu bukan mauluakan. Ulun mengingatkan supaya kita kada ingkar janji lawan Allah. Ini penutupnya. Mulai tadi penutup-penutup, dustai sidin aja ya. Apa penutupnya? Nih pengingatnya. Bawa bulik pulang ini sebagai sangu, mudahan kita kawa meningkatkan keimanan dan ketakwaan dalam pandangan Allah. Selama ini kita cuman berupaya meningkatkan keimanan dan ketakwaan dalam pandangan manusia. Bujurlah. Tadinya kada bisa betapih, isuk timbul betapih. Tadinya kada bisa bebaju kurung, isuk bebaju kurung. Minggu dudi kada bisa begamis, nukar gamis. Kenapa? Ada tadangar di kampung, urang sugih atau urang terpandang becari minantu nang ketuju betapih lawan begamis. Artinya, nilai ketakwaan nang dipandang dicari dalam pandangan manusia. Kada masalah. Tetap beselawar, sumbahyang jangan ditinggalakan. Tetap beselawar, kada usah harus betapih, harus begamih, tapi puasa jangan ditinggalakan. Tetap beselawar, tetap ini, jangan kada sing salawaran. Polsek, beselawar aja kalau pian. Tetap aja. Nang penting iman dan takwa, takwa di luar, iman di dalam. Iman tu urusannya napa? Bila beisi hati, ada beisi harta, ada beisi ilmu, ada beisi keturunan, ada beisi jabatan, ada beisi kedudukan. Jangan lalu dalam hati tu, "Jeh, pembakal nitu ah, apa dibandingkan aku?" Jangan. Jangan lalu beisi ngitu di dalam kepala, timbul bepikir, "Jeh, camat tu ah, sekolah di mana? RT tu ah, keluarga siapa?" Maanggap remeh urang, maanggap diri seorang lebih baik daripada urang. Ini penyakit masalah keimanan manusia. Sudahnya ketakwaan rusak, sumbahyang sudah kada, puasa sudah kada, mengaji kada, manyambati urang pulang, manggibahi urang pulang. Hancur lalu nini pada saat dibawa ke hadapan malaikat. Ujar malaikat, "Apakah handak ulun masuk surga bighairi hisab?" "Baingat-ingat," jar malaikat. Baingat. Apa penutupnya? Nang jadi penutup perkara perbaikan iman dan takwa dalam kehidupan kita secara sosial nang begitu berat adalah napa? Kita kada pinandu tadi petunjuk nang diberikan oleh Allah, kakanakan begaya itu tanda kegembiraan. Apa nang kita tinggalkan sehingga kita dijauhkan dan menjauhkan diri kita daripada Allah dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hal nang dianggap sepele, nang dilarang, itu nang kita cintai. Hal nang luar biasa, nang sebenarnya itu apa? Hal nang dianggap sepele, nang justru diperintah, itu kita tinggalkan. Hal nang luar biasa, nang sia-sia, itu nang kita kerjakan. Disuruh membaca Quran, kada usah banyak, tapi diamalakan hari-hari. Sepele aja, tapi kada dibaca. Nang malapahi kita, menggibahi urang 2-3 jam, luar biasa, kawa aja tegawi. Baamal, besedekah, luar biasa. Kada kurang-kurang penceramah, Mulai penceramah nang berambut panjang, nang bejabis, nang gundul, nang kada sing rambutan, nang basesengot, macam-macam penceramahnya, nang bebolang, nang kada sing bolangan, nang kada sing kupiahan, macam-macam didatangkan. Nang kakaya itu aja, maka kita rugi maadakan kegiatan. Artinya jangan sampai jerih payah tenaga, pikiran dan harta kita ini tidak mendatangkan manfaat dunia akhirat bagi kita sabarataan. Ini aja nang bisa ulun sampaikan. Bahamburan, ulun kada batema, tetapi mudah-mudahan poin-poin nang bacabut-cabut ini bisa kita jadikan bahan renungan. Karena ini terlalu semangat ulun begitu cinta lawan kampung Desa Papaan dan Gunung Batu Besar. Alhamdulillah, tadi sudah disampaikan oleh kepala desa kita, dingsanak ulun, Profesor Doktor Ahmad Yamani. Ujar sidin, ahlan wa sahlan, selamat datang di Desa Papaan dan Gunung Batu Besar. Tapi jujur, mudah-mudahan pian sabarataan berkenan. Dari awal ulun menganggap Batu Besar ini adalah kampung halaman ulun jua. Setuju aja kalau pian lah? Menerima aja kalau pian lah? Ya Allah, berdua aja nang menjawab setuju nah. Nang lainnya ni pina kada setuju pinanya. Setuju aja kah pian? Ada pang sok ada 27 ikung nah. Nang hadir ni mah 300 urang labih. Setuju kah kada kah? Nah, siapa nang tadi menjawab setuju, ketika pian sudah setuju, maka pian berkewajiban maulahakan rumah, menyiapakan usaha lawan motor. Minta ridho, minta halal ulun dunia akhirat lawan pian sabarataan. Sekali lagi, ampun maaf dunia akhirat. Wabil khusus kepada para tokoh agama, tokoh masyarakat, tetuha-tetuha masyarakat, pimpinan, segenap pemerintahan, warga masyarakat, panitia pelaksana. Sekali lagi, ulun hanya bisa mendoakan yang terbaik. Berterima kasih lawan pian, minta ampun, minta maaf, minta ridho halal dunia dan akhirat. Sebelum ulun tutup, ulun minta doa pian dan nanti kita berdoa bersama-sama. Jangan bulikan dulu sebelum selesai doa. Pahalanya kita hadiahkan untuk orang-orang tua kita.